Les passants. De l'arsenal des phares, l'une s'approche au bord du soir, tandis que son amant vole un pain miraculeux, et puis ses longues jambes artificieuses frémissent, quand sur le pavé mouillé passent d'illustres dandys. L'un laisse sur son épaule une feuille morte tombée de l'arbre qui n'a plus de voix. Et lui non plus ne dit mot, parce qu'il pose pour l'histoire. Le griffin de son vêtement atteint la tache de sang et son grand visage grec ressemble étrangement à celui qu'avait sa mère au village de naguère. Indifférence du bricoleur. À la menthe qui tremble près de l'encrier noir, à l'adieu dessiné par la main, n'y songe point souvent cet homme bricoleur. Et tout un jour s'enfuit autour des clés qu'il lime, autour des clous qu'il chasse et du laiton qu'il tord, dans sa grande masure en fleurs, à fondation pleine de bêtes, au bord d'un vieux continent mordu par la mer dorée. Métaphysique. Quand il l'aperçoit au fond des chaumières, ses mains soutenant le bol à fleurs bleues devant ses seins tendres, il sent l'ardeur, puis tout s'évapore du décor fragile pour laisser flotter la seule odeur nue de métaphysique. Les frais. On dit que les frais boivent l'huile aux lampes du sanctuaire, dans les églises du village. Elle entre par le vitrail brisé dans ces heures de nuit, quand les bons et les violents s'endorment, quand l'orgueil et l'amour s'épuisent, quand le feuillage rêve. La bête réchauffe son sang avec l'huile éclairante et vierge. Les jardins. S'épuiser à chercher le secret de la mort fait fuir le temps entre les plates-bandes des jardins qui frémissent, dans leurs fruits rouges et dans les fleurs. L'on sent notre corps qui se ruine et pourtant sans trop de douleur. L'on se penche pour ramasser quelques monnaies qui n'a plus cours, cependant que s'entendent au loin des cris de fierté ou d'amour. Le bruit fin des râteaux s'accorde au paysage traversé par les soupirs des arracheuses d'herbes folles.